Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane Seytakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar! Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçisi, qırımtatarı Bekir Umerovğa Bağçasarayda memorial tahta açtılar. Artekte Rusiyeniñ eñ büyük bayrağını yaydırdılar. Bu aktsiya nege bağışlandı? Biletsiz keçüv yasaq, Aqmescitniñ Kurortnaya avtostantsiyasında kiriş nizamı. Qırımtatarlarnıñ Ateş adlı ansambli Rusiyeniñ istidatlı balaları konkursında ğalip çıqtı. Rusiyede çetel işleri boyunca vezirliginiñ resmiy vekili Mariya Zaharova çetel media saasında Qırım aqta añlatuvğa qıymet kesti. Bu aqta o Moskvada keçirilgen matbuat konferentsiyası devamında tarif etti. Tedbir kütleviy malümat vastalarınıñ işine bağışlandı. Muzakerelerniñ esas mevzusı zemaneviy dünyada mediaindustriyanıñ rolü oldı. Zaharova tarif etkenine köre, ecnebiy matbuatta Qırım mevzusınıñ añlatuvı deñişe, amma eñ müimi bu regionımıznıñ muvafaqiyetli inkişafıdır. Вы же, наверное, уже видите, сколько делегаций к вам приезжает. По общественной линии, по линии гражданского общества, и парламентарии, и бизнесмены. Второй момент, вы также видите изменения, так сказать, в информационном освещении темы Крыма в зарубежных средствах массовой информации. Но, на мой взгляд, это, конечно, важно, но вторично. Первично это развитие самого региона, его интеграция и уровень, и степень, и скорость этой интеграции в наше общее пространство. Интеграция региона и наша интеграция в регион, совместная наша жизнь. Tedbirde Rusiyeniñ episi regionındaki kütleviy malümat vastalarınıñ vekilleri iştirak ettiler, konferentsiyada Millet telekanalınıñ general müdiri Ervin Musayev da bulundı. Сегодня вот и Мария э, Захарова об этом говорила, что Крым активно интегрируется в российское сообщество, этот процесс уже произошел, и э, в том числе мы интегрировались в информационное пространство, и участие в таких конференциях, где мы можем повысить свой уровень квалификации, э, очень нам необходимо и позволяет нам не только активно работать уже в, на пространстве всей нашей страны, но выходить на международные площадки, активно работать с нашими коллегами, и в этом нам очень помогает МИД Российской Федерации. Müim obyektlerni qurmaq içün Abhaziyadan Qırımğa 45 tonnağa yaqın qum ve çaqıl ketirildi. Bu aqta birinci vitse-premyer veziri Dauri Arjba reberliginde abhaz eyyetinen körüşken vaqıt Sergey Aksönov haber etti. Körüşüv iştirakçileri eki cumhuriyet arasındaki munasebetler faal şekilde inkişaf etmekten, dep qayd ettiler. Товарооборот между нашими предприятиями растет, между крымскими и Республикой Абхазия. Вот продукты питания поставляются регулярно, я смотрю, то есть мясопродукты, морепродукты активно идут. Более 400 тысяч долларов общий оборот составил, то есть на, на эту дату. На мой взгляд, что ситуация э, двигается вперед достаточно динамично, поэтому, Должен спасибо, что вы во главе делегации сегодня нашли возможность пообщаться. У нас межправкомиссия сегодня работает, тоже все важные вопросы будут рассмотрены. Ну и я знаю, что есть несколько инвестиционных предложений, которые мы тоже с удовольствием готовы рассмотреть. Надеемся, что это будет э, развиваться и дальше. Мы э, рассчитываем вот на то, что на самом деле первые результаты, которые есть, вот, та положительная динамика. Объемы, конечно, пока не те, но Это старт. При, Я уверен, что все впереди. При большом старании, у нас есть такое желание, мы будем наращивать эти Cumhuriyetimizniñ yolbaşçısı musafirge Qırım gerbini bağışladı, Dauri Arjba ise cevap olaraq Abhaziyanıñ birinci prezidenti müellif olğan neşirni ve farfor tepsini berdi. Bundan da ğayrı, Qırım Cumhuriyeti ve Abhaziya arasında eki taraflama bağlarnıñ pekitilüvini ticariy-iqtisadiy, ilmiy-tedqiqiy ve gumanitar işbirlik boyunca komissiyasınıñ toplaşuvında muzakere ettiler. Eki taraf da çeşit taraflama munasebetler inkişaf etmesi içün iş şurasınıñ yaratmağa qarar aldılar, oña eki cumhuriyetniñ biznes vekilleri kirecek. В ходе этих встреч была отмеченность, отмечена важность сотрудничества между нашими республиками и выработаны конкретные направления, которые представляют интерес, особый интерес для обеих сторон. Эти направления действительно, э, вот важно, чтобы люди понимали, Нацелены на то, чтобы каждый человек почувствовал конкретную пользу от этих внешнеэкономических, культурных и образовательных связей, которые мы продвигаем вместе с абхазской стороной. Zubkov, ayvanat bağçasındaki bozuvlarnı yoq et! Böyle ricanen iş adamına Devlet şurasınıñ toplaşuvında online yayınlav şekilinde Qırım departamentiniñ altı komiteti muracaat etti. Bugünki künde Qarasuvbazar şeeriniñ mahkemesi Taygan parkını 30 sutkağa qapatmaq qararını aldı. Qırım Cumhuriyetinde veterinariya komitetiniñ reisi Valeriy İvanov bildirgenine köre, müessisege kelip yetken etniñ veterinar vesiqaları yoq edi. Merkuriy adlı sistema boyunca oktâbr-noyabr aylarında tek 500 kilo et ketirildi. Все животные должны иметь, быть прослеживаемы. Это законное требование, которое поддерживается в судах. Животные, согласно своему возрасту и виду, должны быть своевременно вакцинированы от тех или иных заболеваний, перечень которых в законодательном, законодательно установлен. Животные должны кормиться теми продуктами, которые поставляются с ветеринарно-сопроводительными документами в системе Федеральной государственной информационной системе «Меркурия». Devlet şurasında başqa bozuvlar da seslendirildi. Federal bergi hızmeti teşkerüv keçirgen vaqıtta müessiseniñ bir qaç millionlıq keliri kassadan tış keçkeni belgilendi. Resmiy kelir ise bir yarım kerege arttı. Eger Zubkov Rusiye qanunları boyunca çalışsa, onıñ ayvanat bağçası öz faaliyetini devam ettirecek, dep qayd etti mebuslar. Nikto ne sobirayetsya govorit o tom, çto nam ne nujny podobnye zooparki. Ya dumayu, çto nikto, nahodyaşçiysia v zdravom ume, ne mojit podumat, çto kto-to hoçet u Olega zabrat ego biznes. Da i lyudey takih net. My hotim postavit ego v stroy. V stroy teh predprinimateley i teh krımçan, kotorye ejednevno, kajdyy na svoyem meste rabotayut i ispravno İspolnyayut zakonı. Drugogo nam ne dano. Bağçasarayda leytenant Bekir Ümerovğa bağışlanğan memorial tahta açıldı. Onı bu insan doğğan ve yaşağan eviniñ divarında yerleştirdiler. Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçisi Tver şeerine yaqın yerde 42-nci senesiniñ dekabr ayında elâk oldı. Sovet askeriniñ kemiklerini araştırıcılar eki yıl evelsi tapqan ediler. 2017 senesi onı ana vatanında Bağçasarayda ğayrıdan defn ettiler. Mevzunı Elmaz Ablâkimova devam ete. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allağa. Adamlar ellerini köterip, dua merasiminen üyken leytenant Bekir Ümerovğa bağışlanğan memorial tahtanı açalar. Mermer tahta Bekir Ümerov doğğan ve yaşağan evniñ divarında yerleştirildi. Bu iş tuvğanlarınıñ teşebbüsinen becerildi. Tahta üstüne Qaramanıñ ebediy hatırasına degen yazı bar. 41 senesi bu insan Vatanımıznı qorçalamağa ketti. Cebeden mektüpler yazıp, tuvğanlarınen bağ tutmağa tırışa edi. On s каждого места, куда часть передвигалась, он отправлял открытки, и они знали, где он находится, место его нахождения. А в 42 году вот перестали открытки приходить. И с тех пор они в Узбекистане мы жили, они его искали. Сюда приехали, покойная сестра сделала запрос в архив и дала данные, что разыскивается. Sovet askeriniñ kemiklerini araştırıcılar gruppası 2017 senesi tapqan ediler. Ana Vatanında, Bağçasarayda ğaydırğan defn ettiler. O, 42-nci senesi Tver vilâyeti yanında qaramanca elâk olğanı belli oldı. Tuvğanlarınıñ ricasınen qırımtatar askerini Bağçasarayda qaydırğan defn ettiler. Ulu Vatan cenkinde canımı aymay küreşken 25 biñ qırımtatarlarından tek yarısı sağ qayttı. 25 qırımtatarı Sovet Birliginiñ Qaramanı unvanına nail oldı. Amma biñlerce vatandaşımız iç bir mukâfatsız Vatan oğrunda tınçlıq ve barışlıq olması içün cenkleştiler. Elmaz Ablâkimova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Rusiyede yasaq etilgen Meclisniñ liderini Buharestteki ava limanında tuttılar. Rumen sıñırcıları pasport nezareti vaqtında Refat Çubarovdan episi vesiqalarnı çekip aldılar ve sebeplerini añlatmayıp üç yarım saat tuttılar. O, özüniñ Facebook saifesinde qayd etkenine köre, bu vaqiağa Rusiyeniñ mahsus hızmetleri qarışıq. Bu arizağa Qırımtatar regional milliy muhtariyetiniñ reisi Eyvaz Umerov qarşılıq kösterdi. Onıñ sözlerine köre, bu beklenilgen vaziyet, çünki Çubarov bir qaç sefer halqara ve Rusiye qanunlarını bozdı. Ukraine evropeyskiye partnörı vse menşe i menşe veryat i doveryayut tem im rasskazam, kak naruşayutsa prava v Respublike Krım v otnoşenii krımskih tatar, vse menşe i menşe veryat i vse bolşe vnimaniye obraşayut na to, kak oni je naruşayut prava drugih lyudey posredstvom ustroystva blokad v otnoşenii krımçan, eto vodnaya blokada, energetiçeskaya, produktovaya, grajdanskaya. Pridet moment, kogda strukturu, kotoruyu oni na segodnâşniy den vozglavlâyut na Ukraine, eto Meclis, esli oni ne pomenâyut svoyu ritoriku i politiku, ona mojet stat zapreşennoy ne tolko v Rossiyskoy Federatsii. Hatırlatamız, Romaniyağa o çetel teşkilâtnıñ vekillerinen körüşmek maqsadınen keldi. Olarnen Qırım vaziyeti ve Qara deñiz militarizatsiya aqta muzakere etmek niyeti bar edi. Rusiyeniñ eñ büyük bayrağını bugün Artekte yaydırdılar. Halqara bala merkeziniñ büyük stadionında Yedinstve sila degen aktsiya keçirildi. Böyle etip, artekliler Olimpik oyunlarında iştirak etüvden çetleştirilgen sportçılarımızğa qol tutmağa qarar aldılar. Tedbirde memleketimizniñ çeşit regionlarından üç miñge yaqın genç iştirak etti. Bu yerden bizim mühbirlerimiz tarif ete. Ne zabudem vovek Naša sbornaya v boy Mı naveki s toboy. Artekniñ merkeziy stadionında üç biñge yaqın bala toplanğan. Olar memleketimizniñ on dört regionlarından toplandı. Maqsat, dekabrniñ doquzında üç yılğa Olimpik oyunlarında iştirak etmekten çetleştirilgen Rusiye sportçılarına qol tutmaqtır. Pobedı našих российских атлетов не удовлетворяют мировую общественность. Проведение мероприятий уровня Сочи 2014 и э, чемпионата мира по, по футболу не удовлетворяют мировую общественность. Но э, мы знаем, что наши спортсмены, они лучшие. İlk sefer artekliler olimpik sportçılarına tap 1956 senesi Melburn şeerindeki halqara yarışlarda qol tuttılar. O vaqıt yaş mühlisler Olimpiya klubına birleştiler ve sportçılarğa destek sözlerinen telegramma yolladılar. Böyle vaziyet 2018 senesi tekrarlandı. O vaqıt Rusiyeniñ cıyma taqımı devlet timsalleri almayıp çıqışta bulundı. Artekliler olimpik aqlarını teşkil ettiler, bayraqlarnı köterdiler ve memleketimizniñ gimni icra ettiler. По примеру прошлой Олимпиады наши спортсмены выступали без флага, но тем не менее мы все равно были лучшими. Весь мир это знает, весь мир видел наши результаты, нашу победу. И когда нас исключают, ну, я думаю, они просто прекрасно понимают, кто действительно достоин, а кто будет проигравшим. Endi bu añane, 5000 kvadrat metrni teşkil etken üç renkli bayraq kene de lagerde köterildi. Stadionğa büyük Artek qorantası çıqtı. Я считаю, что э, каждый спортсмен достоин того, чтобы представить свою сборную на соревнованиях. И, и то, что сейчас комитет вынес такой вердикт, что сборная не допущена к соревнованиям, это, безусловно, неправильно. Э, и больше, более всего меня разочаровал тот факт, что сборную России по футболу отстранили от чемпионата мира, при том, что они даже не причастны к Олимпийским играм. Şu künü birleşüv timsaline er yıl dekabrniñ 13 künü Artekte qayd etilgen Ayuv künü de qoşuldı. Ayuv, bu küç, cesürlik, israr ve çıdamlıq demektir. Tamam bunda Artekte balalar Ayuv dağğa köterilip, onıñ qudretli arqasını duya ve özüni aqiqiy artekli dep saya. Elmaz Ablâkimova, Sevilâ Memetova, Geray Abdullayev, Millet içün. Aqmescit şeeriniñ Kurortnaya avtostantsiyasında yañı qaideler qoyuldı. Dekabrniñ onundan başlap mında keçüv nizamı çalışıp başladı. Endi avtobuslar platformasına tek biletnen keçmege mümkün. Yañılıqlar aqqında Naciye İsayeva tarif ete. Есть ли билеты на Евпаторию ближайшие? Евпатория на 11.20. Билеты есть. Оплата картой будет? Да. Avtobusğa bilet Kurortnaya avtostantsiyasında keçüv nizamınıñ esas talabıdır. Endi mında biletsiz kirmekniñ çaresi yoq. Vokzal territoriyasında endi ava limanındaki kibi kirmek qolay degil. Dekabr ondan bu yerde yañı qaideler çalışıp başladı. Yekâne merkeziy kiriş yanında avtobus meydanında qaravullar tura. Tamam olar Aqmescit demiryol vokzalınıñ Kurortnaya avtostantsiyasında yolcularnı qarşılay. Я пассажир, вот прошусь без билета к нему в автобус Октябрьский. До этого всегда приобретали билеты? По-любому всегда. Только сегодня что-то денег нет, вот прошу бесплатно отвезти. Arzı Bekirova Bağçasaraydan keldi. Şimdi tuvğanlarını bekley, olarnen beraber Krasnoperekopsk tarafına ketecekler. Avtostantsiya deñişti, dey. Onıñ fikrince, yañı qaideler qolaysızlıqlar doğurmay. Mne oçen ponravился vokzal, vot kak vot eto vsё sdelali, pridumali, çto s biletami vhodât v avtobusy tuda. Avtostantsiyada 20 yerlik beklev zalı ve tölev terminalları bar. Açıq pencereler sayısı yolcular aqımına bağlı. Qurulğan qorada yañı qaideler aqqında malümat yerleştirilgen. Bundan da ğayrı, er on daqqa dispetçer avtostantsiyasınıñ yañılıqları aqqında ilân ete. Desâtogo dekabrâ na avtostantsiya Kurortnaya vveden propustnoy rejim. Dopusk passajirov na platformı proizvoditsâ tolko pri naliçii biletov na othodâşçie reysı. Passajiram prosba zaranее priobretat biletı v kassah avtostantsii. Krımavtotrans idaresiniñ resmiy saytında reyslerniñ yönelişlerini, avtobuslar ketken ve kelgen vaqtını bilgilemege mümkün. Bundan da ğayrı, onlayn bilet satın almağa ya da berilgen telefon nomerası vastasınen yerlerni bron etmege mümkün. Yañı deñişmeler yolcularnı oñaytlıq ve havfsızlıqnen temin etmek kerek. Naciye İsayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Aqmescitte şeerniñ istidatlı talebelerini taqdirlediler. Tantanalı tedbir ekinci sanlı umumtasil mektebinde olıp keçti. 50 talebe üç nominatsiyada ğalip çıqtı, bu yaş tedqiqatçılar ve eruditler, sanat ve sportiv irişmeleri oldı. Mektep talebelerine 10 biñ rublelik para mukâfatqa sertifikatlar berildi. Сегодня можно с вас брать пример. Огромное спасибо за ваше стремление к знаниям. Сегодня вы гордость нашего города. Мы можем смело гордиться вашими успехами. То, что вы у нас в городе есть, понятно, что за вами будущее, вам развивать дальше наш город, строить не только город Симферополь, но и Крым, и всю Россию. Сегодня хотел бы сказать еще слова благодарности тем педагогам, которые вас воспитывают, которые отдают вам и душу, и сердце, чтобы вот вы действительно выросли настоящими людьми. Coşqun ateşli ansambl kene ğalebe qazanıp vatanımızğa qayttı. Ateş adlı qırımtatar oyun kollektivi Rusiyeniñ istidatlı balaları serlevası konkursında jüri azalarını ayrette qaldırdılar. Ğaliplernen Elmaz Ablâkimova körüşti ve endi tafsilâtlarnen paylaşmağa aşıqa. Akkordeon sesi eşitile, darbuka degen eski davulda vezin tüzgünligi urula, çalğıcılar dülber, zengin qırımtatar nağmesini icra eteler. Paytahtnıñ horeografik zalında parket üstünde küzgü ögünde Ateş ansambliniñ iştirakçileri tizilgen. Yañı nefes adlı sanalıştırma icra etile. Bu kompozitsiyanen olar Rusiyeniñ istidatlı balaları serlevalı milliy mukâfat konkursında çıqışta bulundılar. Leniye Haybulayeva balalıqtan oynay. Biraz teneffüs alğan soñ kene de oyunğa qayta. Ansamblge o yaqında qatnap başladı. Men yaqında başlağanım içün biraz ağır edi, lâkin er şey yahşı edi. Bu ise yigit partiyası. Arsen Zekeryayev kene de büyük sanada is etken duyğularına qayta. Конкуренция была жесткая. Там с Кавказа, например, там и другие. А как вас зритель принял? Тепло, так все кричали, поддерживали, было приятно. Milliy mukâfat oğrunda bütün Rusiyeden toplanğan icadiy kollektivler küreşti. Jüri azaları 150-den ziyade çıqışta qıymet kesti. Мы понимали, что мы едем бороться с сильнейшими. Мы, конечно же, готовились, мы собирались каждый день, трехчасовые репетиции проводили. И, конечно же, ехали туда с целью за победой. Ateş eñ küçlü 10 ansamblden biri oldı. Ansamblimiz birden eki sanalıştırma içün milliy mukâfatqa nail oldı. Ансамбль крымско-татарского танца «Атеш», город Симферополь. Ateş adlı kollektivniñ böyle parlaq alevli serlevalasını Midat Halilovnıñ terbiyesini alğanlar er çıqışta tasdıqlaylar. Bugün olar halqara yarışlarda mukâfatlar qazanalar, Rusiye konkurslarınıñ çempionları olalar. İleride ise daa büyük irişlermege etken niyetleri bar. Elmaz Ablâkimova, Geray Abdullayev, Millet içün. 12 metrlik dülber yeşil terek Aqmescitteki halqara ava limanını terminalını yaraştırdı. O, yarımadada eñ yüksek narat teregi sayıla. Onıñ üstüne endi biñ oyuncaq ve yarım kilometrlik girlânda asıldı. Это высота четырехэтажного здания, четырехэтажного дома. И монтаж елки проходил несколько дней, проводили его промышленные альпинисты. Сложности не возникали. Для наших сотрудников нет никаких сложностей, мы готовы решать самые сложные задачи. Какие-нибудь подарки под самой большой елкой в Крыму будут? Обязательно будут, особенно для наших юных гостей, наших юных пассажиров. Bugünge bu episi haberler, reklama bölüginden soñ ava araretini qaçırmañız, hayırlı aqşamlar!